2006 сыл Новосибирскай куорат аэропордуттан Дьокуускайга көтөр самолекка саха уола киирэн олордо. Кини устудьуон, тутар этэрээттэр бүтүн Россиятааҕы съезтэриттэн төннөн иһэр. Улахан тэрээһинтэн сылайа быһыытыйда, нус-хас олорон айаҥҥа сынньанар санаалаах. Самолекка биир дойдулаахтара элбэхтэр, биир-биир киирэн оннуларын буллулар. Көтөр аал өр гыммата, кыырай халлааҥҥа былыттар быыстарыгар баар буола түстэ. Уол наҕылыйан, түннүгүнэн баата суорҕан курдук былыттары одуулаһа олордо. Арай салоҥҥа аймалҕан буолла, быраас баар дуо диэн ыйыталаһаллар. Туох буоллаҕай, кини ойон турда. Кимиэхэ көмөлөһөбүн, мин эмчиппин диэтэ. Дьиҥинэн кини мединститут алтыс курсун устудьуона. Ол эрээри киниттэн атын быраас бу самолекка суох буолан биэрдэ. Новосибирскайтан эпэрээссийэ кэнниттэн дойдутугар төннөн иһэр Валентина Народова самолекка сүрэҕэ тохтоон хаалан аймалҕан буолбут. Эмчит уол стюардессалары кытта көмөлөөн суһал көмөнү оҥорор. Быһыы-майгы кини быһаарыныылаах, сөптөөх дьаһаллары ыларын ирдиир. Билигин ыарыһах дьылҕата кини илиитигэр. Экипаж хамандьыыра Новосибирскайга төннөбүт дуо диэбитигэр быраас уол суох Дьокуускайга көтөбүт диэн кытаанахтык хоруйдуур. Наһаа улахан эппиэтинэһи ылбыт эбиппин. Тыа дьоно билигин иннинэ тиийэннэр, холобура да, Новосибирскайга тиийэннэр эмиэ ол быраас буолан түгэннээх күнэ буоллаҕына, холобура, эргиллэн кэлэллэригэр даҕаны кинилэргэ ынырык ыарахан буолуо этэ, холобура. Баҕар ол онон дайдараммын, холобура, дальше көтөбүт Дьокуускайга диэн. Арай ол кэмҥэ кини самолекка суох эбит буоллун. 2009 сыл Кини эмиэ самолетунан Кавказтан командировкаттан төннөн иһэр. Бортка атаҕын дэлби тэптэрбит нуучча уола кыа хаанынан уста сытар. Балаһыанньа уустук. Уол хаана тохтообот. Оттон кини быраас хирург быһыытынан бу уолу Москубаҕа тыыннаах тириэрдиэхтээх. Айан уһун, бааһырбыт уол мөлтөөтөр мөлтөөн иһэр. Кини дьылҕата эмиэ бу эдэр быраас илиитигэр. Уолу быыһыыр соҕотох ньыма ампутация. Оччоҕо эрэ кини тыыннаах хаалыаҕа. Решениелар наһаа ыарахан холобур. Именно көтөн иһиҥҥин биһи задача диэн дьиҥинэн тыыннаах бу Москваҕа ыллаҕалыахтааххын онно мераларбытыгар холобура биһи бу уолу именно тыыннаах хааллын диэн. 2011 сыл балаҕан ыйа. Россия космонавтара орбитаҕа тахсарга бэлэмнэнэллэр. Экипаж командира Олег Кононенко космоска саха хомуһун илдьэ тахсыахтаах. Бастакы музыка инструмена куйаарга тыаһыахтаах. Космонавы хомуска оонньуурга үөрэтэ Москваҕа олорор саха бырааһа кэлэр буолла. Хас да күн үөрэнэн Олег Кононенко хомуһу тардар буолар. Саамай сөхтөрбүтэ диэн именно хомус историятын, баай историялааҕын уонна бу хомус тугун наһаа тохтуур киһи эбит холобура. Мииннээр элбэҕи билэр. Курдук хайда эрэ тохтоотохпуна ыйытара элбэҕэ. Ахсынньы 22 күнүгэр саха хомуһа космоска көппүтэ. Хаҥалас улууһун кылаабынай бырааһын солбуйааччы 28 саастаах Станислав Николаевич Жирков үлэтин күнүн реанимация палаататыттан саҕалыыр. Бу ураты болҕомтону кыһамньыны эрэйэр учаастак. Манна сытар ыарыһахха туох кыаллары, бэл кыаллыбаты да оҥоро сатыыр мөккүөрдээх. Били самолекка курдук соҕотох сөптөөх быһаарыныыны ылыныахтаах. Оччоттон кини эмчит быһыытынан сайдан, билиитэ-көрүүтэ, үөрүйэҕэ сатабыла хаҥаан элбээн иһэр. Станислав Николаевич Дьокуускайдааҕы институту бүтэрээт, Москубаҕа Бакулев аатынан сүрэх хирургиятын научнай киинигэр икки сыл ординатураны ааспыта. Ол кэннэ кинини кыахтаах эмчит быһыытынан Россиятааҕы мэдиссиинэ академиятыгар хирургия салаатыгар аспиранынан ылбыттара. Ол кэмҥэ кини Боткин аатынан клиническэй балыыһаҕа экстреннай хирургия отделениетыгар хирурунан үлэлээбитэ. Кини онно ыксаллаах быһыыга-майгыга суһал эпэрээссийэлэри оҥорорго идэтийэр. Бэл ааттаах-суоллаах сүрэх хирурга Лео Бакерияҕа ассистеннаабыта. Онно сылдьаммын үчүгэй баар школа бардым. Вот бу үөрэммиппинээҕэр даже бу үлэлии сылдьаммын суһал көмө үчүгэй школаны бардым. Ити Кавказтарга, онно бу сахаларга быһалаах бу хирургия сыһыан, талаан диэбит курдук дии холобура. Баҕар биһиттэн идэһэ өлөрөн астыырбыт буолуо. Кинилэр ол барааннарын иин астаан кыра эрдэхтэриттэн билсэн буолуо да бу хайдах оннук диэччилэр. Москубаҕа дойду бастыҥ быраастарын кытта алтыһан 5 аҥар сыл үлэлээбитэ. Аспирантуратын быйыл бүтэриэхтээх. Москваҕа ординатура барбытым. Бу научный центр сердечно-сосудистой хирургии имени Бакулева диэҥҥэ. Вот, онно буллаҕына ординатура киирэн ординатураны бүтэрбитим. Бүтэрэммин бүтэрэн бараммын аспирантура киирэн бараммын онно үлэлээн хаалбытым. Именно кафедраттан биһинэ хааллартаабыттар икки оҕону. Вот, онно үлэлээн хаалбытым. Онно бу кэлиэхпэр дылыттан Боткинскай балыыһа үлэлииртим. Вот городская клиническая больница имени Боткина диэн Москваҕа. Вот үчүгэй баа коллективка түһэммин, үчүгэй баайы бэйэм курдук дьоннор кытта алтыһан. Ааспыт күһүн төрөөбүт улууһугар Хаҥаласка үлэлии кэлэригэр ыҥырбыттара. Ону ылынан кэлэн үлэлии сылдьар. Уонна дьоммор иҥ көмөлөһүм диэммин туохтаах холобура бэйэм сыаллаах-соруктаах кэлбитим. Дьоммор күүс-көмө буолан тастарыгар этэ. Кинини манна төрөөбүт дойду, дьонун иннигэр ытык иэс, эппиэтинэс диэн үйэлээх өйдөбүллэр сирдээн аҕаллылар. Станислав иитиллиитэ оннук. Нөмүгү нэһилиэгэр элбэх оҕолоох Жирковтар оҕолорун үлэннэн ииппиттэрэ, кыра эрдэхтэриттэн үлэлээтэххэ-хамнаатахха эрэ киһи-хара буолуоҥ диэн өйдөбүлү иҥэрбиттэрэ. Тугу барытын сыраннан ситиһэргэ такайбыттара. Уонна тыа сирин олохтоохторо биэс оҕолорун барыларын үөрэхтээх дьон оҥордулар. Ынахтарын да өлөрөн тураннар, туохтарын мунньан туран барытын биэрэн тураннар бу наада буоллаҕына дьэ баран дьиҥнээхтии үөрэниэхтээххин, көмөлөһүөхпүт, бэйэбит хайдах эрэ олоруохпут диэн тэнник ийэлээх аҕам куруук общая семейная совекка оннук баар. Ийэлээх аҕам олох маннык бу куруук үлэҕэ, онно куруук ынырык ыарахан үлэҕэ сылдьыбыттар. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбиттэрэ. Вот онон туох баардарынан үөрэттэрэн, туохтаан маннык бу үлэлии сылдьабыт. Бары үөрэхтэннибит. Вот бэһиэн. Станислав олоҕор өссө биир табыллыыта ол үчүгэй учууталларга оскуолаҕа үөрэниитэ буолар. Шаг будущее кыттыбытым. Хаамай туга диэн холобура эмиэ пусковой курдук шаг будущее наһанды. Маннык сэдэх үүнээйилэри, үөннэри-көйүүрдэри, сүүрэри харамайы үөрэтинэн Ой орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ хаһыс да сылын дьарыктаналлар. Бу экспедициялар улуустааҕы үөрэх салаатын, биология институтун, национальнай парк уонна оскуола салалтатын көмөлөрүнэн тэриллэллэр. Төрөөбүт түөлбэ историятын, айылҕатын үөрэтии оҕолор олохторугар улахан суолталааҕын өйдөөн тэрийээччилэр бу үлэни салгыы ыытар былааннаахтар. Оҕолор даҕаны манна ылбыт билиилэрэ-көрүүлэрэ инники олохторугар туһалаах буоларын саарбахтаабаттар. Бу сайыҥҥы үлэлэрин түмүгүнэн рефераттары, дакылааттары суруйан научнай конференцияларга ситиһиилээхтик кытталлар. Мин 1998 сыллаахха Инникигэ хардыы республиканскай конференцияҕа кыттаммын лауреат аатын ылбытым уонна Москваҕа буолар алтыс Всероссийскай научнай конференцияҕа кыттар чиэскэ тигиспитим. Москваҕа бараммын үлэбин үчүгэйдик көмүскээн дипломант үрдүк аатын ылан кэлбитим. Именно сэттис классын дьарыктаммытым. Кумаардары үөрэтэртим. Буотамаҕа бараммыт кумаардары хомуйан кыһын киирэн онно институкка киирэммит ол кумаардарбытын барытын маннык араартаан ханнык-ханныкка арахсарын бу туох бииттааҕын диэн араарар этибит. Вот. Онно Надежда Константиновна Потапова диэн биология наукатын кандидата баар. Кини ынырыгын көмөлөспүтэ. Уонна улахан махталым диэн Никита Гаврилович Соломоновка эмиэ. Биһигини кытта олох сиэннэрин оҕолорун курдук иттээһин Москваҕа 99 сыллаахха амбастаан барааһыммар вот именно мин Соломонов Никита Гавриловичтан барбытым. Дьэ, инникигэ хардыыга сылдьаҥын эн амбастаан Москваны өйдөҕүн дии? Амбастаан Москваны өйбүтүм. Вот онно ол Никита Гаврилович олох сиэтэ сылдьан бу билигин өйдүүрбүнэ Московский госуниверситет, Московский эти МГУ га баран МГУнан сылдьыппыт, Бауманканнан сылдьыппыт, билигин сылдьаммын саныыбын уонна Никита Гаврилович дьэ үчүгэйдик үөрэннэххитинэ манна кэлэн үөрэниэххит, сахаҕыт сирин ааттатыаххыт инник диир этэ. Баҕар ол Москубаҕа аан бастаан үктэниитэ тыа уолун сүрэҕэр ыра санаа кыымын сахпыта буолуо, улахан куорат атын олох угуйа ыҥыра турдахтара. Мин бастаан били Москва тиийэрбэр барыта хайдах эрэ курдук барыта улахан баайдын сверхъестественно курдук дии. Үлэлээн, билсиһэн, алтыһан киирэн бардаххына эмиэ бэйэҥ курдук дьоннор. Станислав Жирков Москуба курдук сиргэ үөрэнэригэр, үлэлииригэр тирэх буолбут. Бу 5 сылы быһа өйөөбүт дьонунан Хаҥалас улууһун салалтата уонна улуус главнай бырааһа Надежда Николаевна Протодьяконова буолаллар. Те барыахтаах диэн приглашением кэлбитэ Бакулевкаттан. Онно наһаа элбэх вопрос бу хаччы вопроһугар турар да. Вот онно барарга. Вот онно именно бу күүс-көмө буолбут дьонум кинилэр улуус улуус көмөлөһөн киһини маннык туох кынаттаан чүй баай хадде бэйэҥ билэҕин что бэйэҥ норуотуҥ поддержкалыыр бэйэҥ улууһуҥ бэйэҥ дьонуҥ именно кинини кинилэргэ бу онно холобура эппиэтинэстээх буол. Доброе утро. Ол иһин билигин төрөөбүт Хаҥалаһыгар үлэлии сырыттаҕа. Тэҥнээн көрдөххө, бу Саха сирин условията хайдай балаһыанньа осуна биэхэ Саха сиригэр хайдаҕый? Би балаһыанньа үчүгэй. Үчүгэй. Вот, вот медцентрбыт. Вот мин элбэх командировка Москваҕа дьаммын эмиэ дьыбытым. Районный балыыһаларга да. Холобура бу элбэх районный балыыһаны кытта мин холобура бэйэм балыыһабын тэҥнээбиппин. Балыыһабыт бу Хаҥалас балыыһата холобура да один из первых учреждений лечебных, да, специалистар бытчуй баар. Замечаний нет, все нормально, да, у вас? Гиппократ андаҕарын биэрэбит, үөрэҕи бүтэрэрбитигэр уонна клятву российского врача диэн бар. Икки клятваны биэрэбит, ол клятваҕа үксэ бу быраас дьон туһугар үлэлиэхтээх диэн именно бэйэҥ кыайбат бириэмэҕэр эн хаһан баҕар бэйэҕиттэн үрдүк квалификациялаах, үрдүк опыттаах киһиэхэ көмө көрдүөхтээххин, ол киһиҥ эйиэхэ аккаастаама, бу хаҥа бүтэрэн кэлбит, хаҥа үлэлээн эрэр дьоҥҥо көмө буол диэн барыта именно дьон доруобуйатын харыстабылын туһугар этиллибит, оҥоһуллубут клятва. Билигин телевизорынан, тугунаан, уопсайынан наһаа элбэх быраастарга негатив баар. Аны көрдөххүнэ эн туох дии саныыгын? Мин ону көрдөхпүнэ оттон быраастарбын аһынабын. Потому что хайдах даҕаны хэптэ бу киһи киирэн сыттаҕына, киһи өлөөрү сыттаҕына, киһи ыалдьа сыттаҕына ханнык да кушаҕан быраас буоллун. Куһаҕан быраас диэн вообще охмой понятие бар дии. Хайдах да киһи буоллун дии. Хим биир быраас, быраас киһи именно бу хим биир киһини быыһыахха, киһиэхэ көмөлөһүөххэ диэн хим биир тактиканан үлэлиир. Хаһан даҕаны ол бу киһини өллүүн, киһини хайаатын диэн холобура. Аха, мин онон ити телевизоргын көрдөхтөн наһаа хомойобун холобура. Быраастар ону гымматахтар, быраастар маны гымматахтар. А на самом-то деле иһигэр киирдэххинэ холобура или биир ый ыалдьан бараннар кэлэн холобура көрдөрбүт буолаллар да, или дьиэлэригэр туох эрэ буолан баран сытан бараннар туохтаабыт буолаллар. Или холобура бу билигин ити арыгылааһын, дьаллыы киин бөҕөтө баар дии. Холобура ол кэнниттэн дэлби ыаддьан, бырааһынньыктаан баран киирэн баран ол бара туохтаабыт диэн кэмнэр телевизорга дэлби көрдөрөллөр. Онно иһин биир Тон олох ирдэбилэ буолуо баҕар быраас буруйдаах буолар диэн. Ол гынан баран бу нэһилиэнньэҕэ эмиэ киһи туохтуон баҕарар тоҕо диэтэххинэ нэһилиэнньэ именно киһи бэйэтин эмиэ көрүнэ үөрэниэхтээх. Устудьуоннуур сылларыттан Станислав сайын аайы улууһугар кэлэн үлэлиир. Доруобуйа дьаарбаҥкалара диэн дьон доруобуйатын чинчийэр тэрээһиннэри нэһилиэктэргэ тэрийэн ыытар. Онно бэйэтин курдук эдэр быраастар кытталлар. Ыраах дэриэбинэ дьоно дии, хаһан баҕар көрдөрүнэ кэлбэттэр, ыраах олороллор, сайын окко бараллар, кыһын күнү быһа хотоҥҥо, туохха, күнү быһа маннык дьиэлэрин үлэлэригэр туохтуу сылдьаннар доруобуйаларын үчүгэйдик көрүммэттэр игин. То онно илин онно холобура условия создавайдаан именно онно баран көрөн көмө хаатар сылга биирдэ УЗИ аппарааттаах туохтаах диэн. Маннык тэрээһин кэнниттэн үгэс быһыытынан айылҕаҕа сынньана бараллар. Иккитэ Буотама үрэҕинэн устубуттара, Өлүөнэ очуостарыгар ыттыбыттара. Иллэрээ сыл Сиинэҕэ тиийбиппит. Сиинэҕэ тиийбиппитигэр биир ыарахан баҕа ат ат быраҕан ыарах ыараханы тиийэн баран бөртөлүөтүнэн көтөн кэлбиппит бары дииллэр. Ол киһини быыһаан билигин диэтэр таххан олорор. Кырдьаҕас эмиэ учуутал. Үйэтин тухары бу учууталлаабыт диэн киһи. Сыл аайы ити курдук үлэлээбитэ билигин көмөлөөх. Дьону-сэргэни, нэһилиэктэри билэрэ туһалыыр. Олохтоох даҕаны быраастар бу эдэр киһини туораппакка көмөлөһөллөр. Үлэм эппиэтинэстээх баайы, ирдэбиллээх баайы дии, хас биирдии киһи олоҕор эппиэттиигин биирдии. Хаамай түгэним, мин саамай сөбүлүүрүм диэн ити консилиум. Консилиум именно бу элбэх быраас мустан биир туохха заключение кэлэн да биир тугу туруоран биир өйдөбүлгэ именно хамаанданан кэлэн быһааран ити наһаа үчүгэй момент. Түмсэн үлэлээһин наһаа махтанабын бэйэм. Уолаттар баар, бииргэ үлэлэһэр дьоммор, команда баар, быраастар баар. Да үчүгэй баайдык сүбэлэһэн, эдэр игин диэбэккэлэр маннык. Эдэр салайааччы быһыытынан эмчиттэр күннээҕи үлэлэригэр туох баар условияны тэрийэр эбээһинэстээх. Онно кини хомойоро биир. Раз кини наһаа элбэх докумуон толорор, наһаа элбэх суругун үлэтэ наһаа элбэх. Быраас ол суруйа олорон ыарыһахха үс мүнүүтэ көрөн баран 10 мүнүүтэ суруйуон наада холобура диэн хас да докумуон толоруон наада дии. То ону иһин биир биһи толоруохтаахпыт. Маннык түгэҥҥэ быраас хайдах буолуохтааҕый? Мен ыкпар киһини кытта кэпсэтэ үөрэннэххинэ. Дии холобура төһө да кыһырбыт киһи киһини хайдах эрэ маннык кини именно миэстэтигэр киирэн холобура көрөн проблематын истэн хайдах эрэ бырааскаттан хаамай көмөлөһүннэрэ кэлэр буоллахтар дальше только Богу. Станислав Николаевич билигин күн солото суох олорон турбакка үлэлиир-хамныыр, сорук, кыһалҕа хара баһаам. Самое главное там бу үлэлээбит сиргэр именно холобура үрдээн да барар күннээх буоллаххына именно бэйэм санаабар үлэлээбит сиргэр бу кэнникээн үлээн да бүппүккэ саныы дьылларын курдук гына холобуран үлэлиэхтээххин. Эмчиттэр олох уонна өлүү мөккүөрүгэр күннэтэ орооһор дьон, киһи төрүүрүн уонна тыына быстарын көрөр аналлаах дьон олоххо сыһыаннара даҕаны ураты. Бу мин киһи төрүүрүн көрбүтүм, киһи барарын көрөҕүн дии. Онно холобура итикки ардыгар холобура туох эрэ баар эбит. Киһи бу түгэннэргэ бу именно вот хаҥа киһи кэлэр бириэмэтигэр онно киһи бу ыһыллан олох бүтэн барар кэмигэр холобура дии уже тохтуур бириэмэ ити бириэмэлэргэ туох эрэ баар эбит. Киһи бу орто дойду туохханынан кэлэр дии саныыгыный? Орто дойдуттан кэлбит буоллахха достойно олоруохха наада диэн. Достойно. Конечно, олох арааһынай. Иннин диэки баран иһиэххин наада, үлэлиэххин наада. Вот. Барытын бэйэн оҥостон холобура. Мин бэйэм кыра эрдэхпитинэ эмиэ хайдарын үөрэппиттэрэ. Барытын. Ким да холобура. Туох да улахан маннык аймаҕа, туга, билсиитэ-көрсүүтэ суох барытын бэйэм ситиспитим. Холобура, ону бэйэм билигин достойно диэхпин синник. Холобура дии, именно бэйэҥ үлэҕинэн, бэйэҕин көрдөрөн. Хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ оҥостор. Дии, суолгун бэйэн оҥостоҕун, бэйэҥ суолгун хайдах күрдьэн, арыйан баран иһэргиттэн, вот именно туох диэххэ эбий. Аартык, аартыккын да бэйэҥ хайдах арынан баран иһэргиттэн, онтукайыҥ барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Бэйэ кыаҕыгар эрэллээх буолан, үтүө сырдык кыайарыгар хаһан даҕаны саарбахтаабат буолан, бу эдэр быраас муҥутуур уустук түгэннэргэ кыайыылааҕынан тахсар буолуохтаах. Кини Новосибирскайтан көтөн иһэр самолекка сүрэҕэ тохтообут киһини ол иһин быыһаабыта. Бүлүү олохтооҕо Валентина Народова этэҥҥэ Дьокуускайга көтөн кэлбитэ. Кинини тута кардиореанимацияҕа киллэрбиттэрэ. Онтон тахсар күнүгэр Станислав Жиркову анаан-минээн ыҥыран, быыһаабыт луохтууругар дьон ортотугар махтаммыта. Ол түөтэбит билигин тыыннаах, түөт оҕолоох түөтэ, Бүлүү түөтэтэ. Хайдах көмөлөспүккүн? Оттон туохтара барыта баар этэ, кислород бөҕөтүн бараан. Оттон атаҕар бааһырбыт уол Атаҕын дэлби тэптэрбит уол этэ. Биһи задача бүтэн дигинэн тыыннаах бу Москваҕа ыллаҕалыахтааххын, холобура дии. Ол буолбут сириттэн. Ону биһи кэлэн иһэммит ол решение ылан эмиэ команданан бары биир туохха киирэммит уолбутун быһан вот ол уолбут блин үлэлии хамсыы сылдьар оҕотун Стас диэн ааттаабыта вот эмиэ билсэбин Иванын. Билигин Станислав хаһан космоска саха хомуһа тыаһыырын кэтэһэр. Кинини кытта бу үөрүүлээх түгэни кырдьаҕас эбээтэ эмиэ күүтэр. Мария Михайловна Жиркова Хаҥалас ытык киһитэ. Хомусчуттар кинини ытыгылаан Хомус Маарыйа, оттон оһуокайдьыттар кини былыргы түөлбэ оһуокайы тута сылдьарын иһин Хадьы Маарыйа диэн ааттыыллар. Сиэнин кыра эрдэҕиттэн ыһыахтарга хомус, оһуокай түһүлгэлэригэр батыһыннара сылдьыбыта, төрүт үгэстэри иҥэрбитэ маннык үтүө түмүктээх. Аны күһүн Станислав диссертациятын көмүскээн, медицина наукатын кандидатынан буолуохтаах. Инникитигэр өр сыллаах үлэтин ситиһиитэ күүтэр. Элбэх сыралаах үлэ, элбэх именно бу бэйэҥ үлэлээн, бэйэҥ сыраҕынан ыларгар ыарахан. Холобура, баай хаччылааҕы мин эбитэ буоллар холобура үчүгэй баайтык защиталан түптүргэни бүтэриэм этэ ол гынан баран мин ону холобура туохтаабаппын киһи хас биирдии киһи ылсыбыт тугун эппиэтинэстээхтик бүтэриэхтээх бэйэтин бэйэһини күүһүнэн барытын өйдөөн.